ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ-ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯄꯥꯎꯆꯦꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯥꯒꯥ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯗ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯐꯣꯔꯁꯅ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯆꯠꯊꯕꯗ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯊꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯥꯒꯥ ꯂꯣꯡꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯔꯅ ꯇꯥꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯕꯐꯔ ꯖꯣꯟ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡ ꯆꯠꯊꯣꯛ-ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯥꯝ 8ꯂꯛ ꯀꯥꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯝ 3ꯂꯛ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯇꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ MLA ꯀꯔꯥꯝ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯔꯂꯤꯌꯥꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯃꯤꯐꯝ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒꯅꯤ MP ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯣꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯗꯦꯂꯤꯃꯤꯇꯦꯁꯟ ꯕꯤꯜ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯖꯝꯃꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯥꯁꯃꯤꯔꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯏꯆꯥꯎ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ 10 ꯁꯤꯔꯦ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ US ꯂꯥꯟꯃꯤ 2 ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯇ꯭ꯔꯝꯞꯅ ꯏꯔꯥꯟꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯆꯠꯊꯅꯕ ꯈꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯗ꯭ꯔग फ्री मणिपुर ओहेनबा पांदमदा मणिपुर लेंगांगना थबक अकनबा मोंगदा पाइखटली हाइना CM खेमचाना फोंदोखरे ECI ना सिनबा अहानबा ऑल इंडिया मीडिया कॉन्फ्रेंस दा मणिपुर दगी पौमी मापन सरुक यारी इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट की माइबु खुलदगी यामनबा खुलाइसिंग फागले एडिटर कलमगी मचंगोइबा पाउदना लेंगाकी स्पोक्स पर्सन दी हाप ngamlaga वाटलिबा मिनिस्टर सिंगदी करिगी हापा ngamdabano haiba पाउसिंग पुजरकली अदोमना हौजिक येंगबेरिबा चैनल असी कंगलै पाउथांग YouTube चैनल नि चैनल असीदा इरमदम अमदी मपालमगी मरु ओइबा पाउसिंगी अपडेट ताबा अमदी येंगबा फंगबिगनी चैनल असीना पाउ अपलोड तौरकपा मतमदा अदोमगी डिवाइस दा नोटिफिकेशन उबा फंगबिनबा अमदी चैनल असीबु पुंगनिंग थौगतबिबा ओइना सुंगसोय सोयदना सब्सक्राइब तौबिदुना बेल आइकॉन नंबियु हाइजबगा लोइनना हौजिक पाउसिंग अमुक संथौना पिजरी था असीगी 13 दा उक्रुल डिस्ट्रिक्ट के लितान पुलिसना कोनबा सरका फुंगखुलदा सिक्योरिटी फोर्स के अपुनबा टीम अमना ऑपरेशन चथदुना खुल असीगी मरा लेजदबा खुंजा मरी फारबा मतुंगदा थादोरक्तबगी मायोक्ता वर्किंग कमिटी ऑफ द तांखुल नागा लोंगना तांखुल नागा खुलसिंगदा सिक्योरिटी फोर्स सिंगना ऑपरेशन चथबा खुदकदगी थिंगले हाइना लौथोखरे था असीगी 13 दा सरका फुंग तांखुल नागा खुलदगी सिक्योरिटी फोर्स सिंगना ऑपरेशन चथदुना खुंजा मरी हाइबदी बुंगयायो फुंगयायो कसार सही कुनमरी AS निंगलुम सही कुनमापन यौरेंगम नुंगलेंग अमसुंग भरेयो नुंगलेंग सही 53 हाइरिबा खुंजासिंग असि सिक्योरिटी फोर्सना अरानबा मराल कया सिजिंदुना भारतीय नागरिक सुरक्षा सनेतिया गी सेक्शन 173 पांसिंदुना अमदी मखोइसिंग असि NSCNIM गी केदरनी हाइजिंदुना फाखरबा मतुंगा हौजिक खुंजासिंग असि जुडिशियल कस्टडीदा थमली अमरोमदा TNL ना खुंजा मरी असिबु कंडीशन अमते यावदना थादोरकनाबा पुंग कुनमरी गी ओइबा पीखिबा अल्टीमेटम अदु था असिगी 15 दा लोइखिबगा लोइनना ऑर्गेनाइजेशन असिना तांकुल नागा खुलसिंगदा सिक्योरिटी फोर्स सिंगना ऑपरेशन चथबा थिंगबगी खोंथांग असि तंगाई फदना लखलकबनी हाइरी ऑर्गेनाइजेशन असिना थादोरकपा चेरोल असिना मकातान हाई था असिगी 13 दा सरका फुंगदा मणिपुर पुलिस असम राइफल्स पंजाब रेजिमेंट मद्रास रेजिमेंट अमसुंग बिहार रेजिमेंट सिंगी अपुनबा टीम अमना चथकिबा कॉम्बिंग ऑपरेशन अदुदा खुल असिगी खुंजा सिंगदा ह्यूमन राइट्स फंडामेंटल राइट्स सिंग डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल सिंग वायोलेट तौखिबदा नतना खुल असिदा लैबा स्कूल अमसुंग चर्च की पोचै कया थुगाई यखाइरमखि हाइरी थौदोकसिंग असिबु हक्सिना लौबगा लोइनना लोगी ओइबा एक्शन सिंग लोखटकदबनी हाइरी ऑर्गेनाइजेशन असिना मखाताना हाइ तांखुल नागा खुल सिंगी खुंजा सिंग कुकी मिलिटेंट सिंगना तोइना लांदाबना मरम ओइरगा खुंजा सिंगी प्रेशर ग लोइनना इमोशनल गी ओइबा लैतादबा लैरिङै चैरक असिदा करिगिदमक सिक्योरिटी फोर्स सिंगना कॉम्बिंग ऑपरेशन चथदुना अवाबा सिंग पीबनो हाइनसु हंगलगली खुलाई पाइबा मिलिटेंट सिंगना सरका फुंगखुल असिदगी किलोमीटर 55 रोम हेना लापना लैरिबा हुनपुंग खुलगी मनुंग चनबा नोंगसांग तुरेल मपानदा एम्बुश तौरगा सरका फुंगखुल असिदा सिक्योरिटी फोर्स सिंगना कॉम्बिंग ऑपरेशन चथदुना खुल असिगी मराल लेजदबा खुंजा सिंग करिगी फारिबनो मसीना ताकपदी सिक्योरिटी फोर्स सिंगना कुकी सिंगना पीरकपा इंटेलिजेंस रिपोर्ट युमफम ओइरगा ऑपरेशन अदु चथखिबनी हाइना लवी मरब असिना स्टेट अमसुंग सेंट्रल फोर्स सिंगना निंगथिना प्लान तौदुना कुकी नार्को टेररिस्ट सिंगना सासिनबा पाउदा युमफम ओइरगा पीरकपा रिपोर्ट सिंगदा सेक्सिनगदबनी हाइनासु TNL ना मखाताना फोंदोरकली हौखिबा चाही लिसिंग अनि कुलहुमदोइगी मे अहुमदगी चुराचानपुरदा एपी सेंटर ओइदुना मणिपुर थुगाइनबा हौरखिबा इरांग असि हौजिक नेमथरकले
Jiribam districta khundaminariba tongan-tonganba kanglup purupsing amata oina nungsi chanana leiminare haina chief minister na phongdokhiba adugi ona tainabada hojik Jiribamgi mafam kayada buffer zone thamduna maitai sing kuki amadi mar community singna taba mafam singda changthok changsin tawba yadana leiri adubu kuki amasung mar kanglupna maitai singna taba mafamda changlakpadadi karigumba makhal amatagi athingba pidri pause asina Jiribamgi hojik oriba phibam asigi matangda thijilubada phangba ngamlakhibada Jiribam districta hojik fawbada maitai singna kuki na taba mafam singda chathok chasin tawba yadana leiri Jiribam Borobekra sub division asi buffer zone na kosinduna mafam asida hojik fawba maitai sing changba ngamdana leiri masida natana Jiribamgi maru oiba mafam ahum haibadi Boroi Khan Sabughat amadi Babu Khan hairiba mafam sing asidasu maitai community sing changthok changsin hojik fawba yadaduna leiri masida natana Babu Khan Singoi Bung hairiba mafam asida leiba maitai gi yumsing mai thakiba adu handak mari leinaba authority na security force ka loinana survey tawba changi haiba matamdasu kuki singna lengang pokpida thorakduna maitai changba yaroi haiduna thingki loinana security force ki maraktasu maitai gi security force amadi maitai gi officer amata survey tawba aduda changhan khidabasu laikre hojik fawba buffer zone na kosinduna leibaga chap manana adumak leiri handak chief minister Yumnam Khemchana luchingba Manipur lengak asina Manipur gi lengak sasan gi thodang laurakpagi ahanba oina Jiribamda chief minister na lakhiba matam aduda district asida leiriba unaba yadana leiramba tongan-tonganba community sing phaminaduna wari sanakhre harau tayamna chamin thakmin nakhre loinana relief camp ta changduna leiriba community khudingmaki awat apa sing CM na yengsinduna amata oina harau tayamna leiminare haina phongdok sakhrabasu chief minister na Jiribamda anirak thokna laklamba adu hankraba matungdadi hanagi phibamda adumak taduna haujisul leiri lengaki masak naiba achau asang singna security na yomlaga kuki amasung marna taba mafamda changba natana maitai micham amatana Jiribamgi kuki amasung marna taba mafamda changba ngamdana hojiksu leiri hainasu tongan-tonganba Jiribamgi praja section kayagi wari sanabadasu pause asiga wari saba matamda phongdorakli Jiri district ki manungchanna Kalingar Dibo Khunau Uchathon hairiba mafam asida kuki amasung margi yum khara leiriba adudi makoi laktuna semjin chajinbagi thabak chathaba matamda maitai singna kariguma makhalgi ayetpa apanba amata pide tawbatabu maitaina kuki amadi marna tariba mafamda changba yadaba asidi hojiksu adumak leiri aduna Jiribamda santi hanjilakle district asida tongan-tonganba community sing panduna punduna leiminare haiba asidi aranba yumpham sungyau yaudra pauni hainasu praja section kayadagi phongdorakli pause sina aroiba phangba pauda Jiribamda leiriba tongan-tonganba security force singnasu ngakchenbagi chapchaba thodang adu hojik phawbagi oina lawba leitri security gi oiba asonba kaya amasu leiba uri maduna district asida leiriba tongan-tonganba security force singna miyamgi punsi law and order amadi lanthum ngakpada lokpham thokpa thodang adu chapchana lawba mathoktai hairi lengaki maikaidagi lanjenaratuna relief camp ta changjafam lawduna leiriba khunja singi mai thadok pikraba yum lengakna hojik nongna saba haure hairiba adusu yum sariba mafam aduda changduna leiba ngambagi asa amata hojik fawbagi udri saba haurakpa yum khara fawba sakhangdaba khulai paiba kharana thugaibagi thabak chatharamba kaya amasu laikre tam tarekla karamlabasu matungi tam ahumlak maithirakpa asina matam loire taklabani khajitang wakhan tahanningi lemthok hanningi haina langthawal ACG MLA Karam Syamna mahaki lamba oriba former MLA Ojoigi masak maming di pandana nakoinana phongdokre MLA Karam Syamna sajing Mairel Khongda leiba mahaki yumda pangthokhiba pawgi mifam amada makhatana phongdokhibada haukiba July 13 da High Court of Manipur gi Chief Justice na mahaki mathakta ing 2019 gi election da mikhal lamba tawkiba mioi asina tharakpa election petition chahi mari makhai wail chatharakpa matung election petition adu maram chade haina dismiss tawkiba asi langthabal kendra gi miyam amasung langthabal gi BJP mandal gi mai pakone election petition adu point 13 da tharakibani point 13 adu gi manungda 12 di court na kakhraba matung point 2 da court na wail chatharakibani ahanbada election nomination na BSc textile amasung technology pass tawkiba amaga mari lainana engineering pass tawi haina pankhiba aduga amana
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯄꯥꯇꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯟ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯀꯜꯆꯔ ꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯦꯇꯤꯁꯟ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯗꯣꯀꯨꯃꯦꯟꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯄꯤꯈꯠꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯔꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯔꯠꯅ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯦꯁ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯈꯤꯕ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜꯁꯤꯡꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯀꯦꯁ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯦꯁ ꯑꯁꯤ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯥꯝ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯀꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯇꯥꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯦꯁ ꯇꯧꯔꯛꯇꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯁ꯭ꯄꯤꯀꯔꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯤꯕꯨꯅꯦꯜꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯣꯄꯣꯖꯤꯁꯟ ꯕꯦꯟꯁꯇ ꯐꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯦꯁ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ LGPꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯔꯥꯝ ꯕꯤꯂꯥꯁ ꯄꯥꯋꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯔꯦꯖꯤꯅꯦꯟꯠ ꯄꯥꯔꯇꯤꯅꯤ ꯗꯤꯁꯤꯖꯟ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯊꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯦꯁ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯄꯥꯔꯂꯤꯌꯥꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯃꯤꯐꯝ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯗꯤꯂꯤꯃꯤꯇꯦꯁꯟ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯕꯤꯜ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯕꯤꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯗꯤꯂꯤꯃꯤꯇꯦꯁꯟ ꯕꯤꯜ ꯐꯣꯔꯦꯟ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯔꯦꯒꯨꯂꯦꯁꯟ ꯑꯦꯃꯦꯟꯗꯃꯦꯟꯠ ꯕꯤꯜ 2023 ꯚꯤꯛꯁꯤꯠ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯤꯛꯁꯥ ꯑꯚꯤꯁꯊꯥꯟ ꯕꯤꯜ इनकम टैक्स बिल 2023 सुप्रीम कोर्ट एडमिनमेंट बिल 2023 रजिस्ट्रेशन ऑफ बर्थ एंड डेथ बिल 2023 प्रिवेंशन ऑफ इंसल्ट टू नेशनल ऑनर्स बिल 2023 माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस डेवलपमेंट बिल 2023 यावरी विकसित भारत शिक्षा अभ्यस्थान बिल 2025 की मतंगदा जॉइंट पार्लियामेंटरी कमिटी की मिफम अमा पांगथोकनी थौरांग तौरंबा अदु याइथोकरे बिल असिदा UGC AICTE अमदी NCTE ने सिंगबा मरुइबा रेगुलेटर सिंगे अपुनबा बॉडी अमा ओहेंदुना हायर एजुकेशन की मोंग मतौ नौना सेमदोक सादोकबगी वाफम यावरी तमथीबा क्राइम द चेनबसिंग नुमित कुंथ्रानी हेना कस्टडीदा लैबा प्राइम मिनिस्टर अमदी चीफ मिनिस्टर मफम लौथोकनबगी बिल अमा एडॉप्ट तौनबगी मतंगदा पार्लियामेंटरी पैनलना यैथोखरबा मतुंगदा थौरांग असि लखलकपनी चेरक असिदा पार्लियामेंट की नोंजू मिफम मांगोइनना पांगथोकपा ऑल पॉलिटिकल पार्टी की मिफम अमदा ऑपोजिशन सिंगी मपान थोकरे तृणमूल कांग्रेस तगी मचे ताखरबा MP सिंग ऑल पॉलिटिकल पार्टी दा यावखिबगी दमक ऑपोजिशन पार्टी ना थोंग अदुबु यानिंगदबा फोंगदोकपा ओइना मिफम दगी ngayak मपान थोकिबनी पाउमी सिंगदा वांगांगबदा तृणमूल कांग्रेस की MP महुआ मोइत्राना हाई टीम MC दगी मचे ताखरबा MP कुन मिफमदा यावहनखिबा लेंगाकी थोंग अदुबु यानिंगदबा फोंगदोकपा ओइना ऑपोजिशन की मेंबर पुमनमक ऑल पॉलिटिकल पार्टी मीटिंग दगी मपान थोकिबनी मचे ताखरबा MP सिंगना सेंबा NCPI कौबा पार्टी अदु इलेक्शन कमीशनना सखंगबा पार्टी अमा नते हाइबा खंगना लेंगाकना ऑल पार्टी मिफमदा यावहनखिबगी थोंग अदु कांग्रेस समाजवादी पार्टी DMK JM AAP नेशनल कॉन्फ्रेंस लेफ्ट पार्टी सिंग अमदी शिवसेना UB न चिंगबसिंग ऑपोजिशन पार्टी सिंग न थोंग अदुबु अकनबा मोंगदा यानिंगदबा फोंगदोकनरकली जम्मू एंड कश्मीर की राजौरी अमसुंग पंच डिस्ट्रिक्ट हौकिबा अहिंगदा नोंग कन्ना चुरकपना मरम ओइरगा खंगौदना इचाउ थोरकपदा मियोय 10 सिरे अमसुंग अतोपा मियोय कयामरुम थीबा खंगदना लैरी इचाउ अदुना गाड़ी कयामरुम चेंथकिबगा लोइनना युमसिंग थुमजिनखिबना इमुंग कयामरुम अवाबा मायोकनरी रेस्क्यू टीम सिंगना सुरान कोर्टा मी कनबा अमसुंग मतेंग पांगबगे थबक पाइखतपदा असीबा हक्सांग अहुम फंगबा ngamkhi मखाताना थीबा हुमबगे थबक चथरी पुंछ डिस्ट्रिक्ट की हाबेरी एरिया दा युम तरेट अमांग अता थोकिबगा लोइनना मियोय अमा सीकी अमसुंग अतोपा अमना फिबम थीना सोखी मफम कयामरुमदा लेप्तना इसिंग थुमजिलकपना मरम ओइरगा मी सीबगे चांग वांखलकपा याय हाइना मिपाइबा पोकनरी सुरान कोर्ट की ब्लॉक मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर मोहम्मद यूसुफ चौधरी ना हाई हौजिक फावबदा असिबा हक्चांग निपाल फंगबा ngamle ओरिकुलर फिल्म असिगी मतंगदा यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाहना लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा अमसुंग चीफ मिनिस्टर ओमर अब्दुल्लागा टेलीफोन द वारी सानदुना सेंटर की माइकेदगी अंगंबा मतेंग पांगनी हाइबा थाजबा पिरखरे जॉर्डान दा ईरान ना ड्रोन अमसुंग मिसाइल अटैक चथदुना अमेरिकन सर्विस मेंबर अनि हाटखरबा तुंगदा US प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रम्प ना ईरान दा मखाताना ख्वाइदिगी कनबा मोंगदा अटैक चथनबा खंगनखरे ट्रम्प की याथंग मतुंग इन्ना ईरान की इस्लामिक रिवोल्यूशनरी गार्ड कोर की मफम सिंगदा US ना नोंथक्तगी अटैक चथकी US सेंट्रल कमांड की रिपोर्ट मतुंग इन्ना US का नगनबा मरी थमनबा लेबाक सिंगदा मथौ तौरिबा अमेरिकन सर्विस मेंबर सिंगदा खुदोंथीबा थोगलकनबगी धमकता
pandamda IGRC gi maru oiba mafam singda attack adu chathakibani Central Command gi yathang matung inna ayuk anganbada Iran gi maru oiba mafam singda nongthaktagi akan mamongda attack chathaki July 13 ta Asia gi tongan ba lebak singdasu attack chatharakiba laikhrabani hairi lamdam asigi naha singbu mayai kaba nisadagi lapna lainaba drug free Manipur uhenwebagi pandamda Manipur lengakna thabak kaya ama paikhatli haina Chief Minister Y Khemchana phungdokhre social media da thadurokpa warol amada CM na hai Narcotics Control Bureau NCB amasung Manipur Police ka khusamnaduna tungan ma mafam singda drug awareness program leptana pangthok pabu thagatpa phungdorakli CM na hai asigumba miyambu wakhal tahanbagi thorang sing asina hakchang chokningai oiba mayai kaba nisa sijinabadagi pirakpa saitheng singi matangda mahiroi sing yauna miyamda mamutta na khangan bangami asigi sumathakta NDPSA ki maram munna khangan baga loinana aikoi amato oina nisagi polamsing thingbagi mayokta changsan minabagi wakhan piri CM na hai nisaga mari leinaba wafam amadi thodok singi matangda pau piraknaba Manipur Police ki toll free helpline number 180034519934 natraga Narcotics Control Bureau gi number 1933 da khangalakpa yagani hairi Makatarakpa pauda ECI na sinba ahanba All India Media Conference lisingani kuntarukta Manipur dagisu mihut mapan na saba media team amana saruk yaduna Manipur da pangthokliba SIR gi matangda wahang kaya pukhatkre Election Commission of India na pangthokliba All India Media Conference aduda lebak asigi state amasung union territory kunsa taruk tagi paumi punna 350 romna saruk yakhiba aduda Election Commission of India gi Chief Election Commissioner Gyanesh Kumar na haikibada electoral roll da hanadagi yauduna leiraba ahallaman sing aduna pokpa masagi sahi 19 suduna vote thadabagi hak phanglabasing adudamak vote thadabagi hak leigani ECI na lawriba thodang asi mai paknaba honabada media singi achoba thodang lei ECI khaktagi oina staff crore amaga lakh marifu leiduna malemda khwaidagi chawba organization body ama oiri masigi sumathakta commission asina malemda khwaidagi asengba achumba thabak tawba commission ama haibadu oiduna malemgi democracy chatpa lebak marifu 13 leibagi manungda lebak nifu henbana lebak asida election gi kanglol tamba laknari transparency leiba mikal pangthoknaba ECI na honariba sing asida miyamna mapung phana sagotpiduna malemda democracy gi asengma masak utminasi haiki media conference aduda saruk yakhiba Manipur gi paumi singi maikeidigi Manipur da hojik oiriba SIR asina miyoi lakh ama lising marifu Nepal kakhat khiba yauna Manipur da hojik oiriba phibam asida achumba asengba SIR puthokpa ngamgadra haibana singba wahang kaya pukhatki madugi pakhum oina ECI gi maikeidagi hojik electoral roll gi SIR chathari vote thadadabagi hak leiraba Manipur gi mipum khudingmak lakadurba state assembly election da vote thadabagi khudongchaba phangangani achumba electoral roll semnabagi damak electoral roll gi law amasung ECI gi kanglon gi matung inna chathabani haina phongdokhi Makatarakpa aroiba pauda editor kalamgi machang oiba lokhatchari madudi lengaki spokesperson di hapa ngamlaga waliba minister singdi karigi hapa ngamdabano Bharat lengakna mamingtagi oina lengak ama hojik Manipur da khudol tawraktuna lengak sasangi thabak tawrakliba asi tha mangarum phajilakle lengak asi leifam thokpa council of minister gi masing asi 12 ni adubu Bharat lengakna chief minister yauna mantri mandal manga khaktamak wasak lawhalaga Manipur gi lengak sasangi thabak tawhanduna hojik phawba thamli adubu watliba minister taret adudi ngasi phawbadi hapidana leiri maduna Manipur gi lengak asi mapung phadaba lengak ama haibadu hojik adumak oiri aduna Bharat lengakna chathariba thong asi miyam gi mihut oiriba MLA singna yafam thokte haina khalli tasengna hairabada lengak asi mamingtagi oina thamlaga lengak sasan mamingtagi oina tahonba haiba yai adubu yamna ngakliba amana lengak asigi chief minister su lokpham thokba thodang adu loduna waliba minister taret asi hapchinduna mapung phaba lengak haibadu ohenba ngamdana leiriba sisu yamna laliba wakhal amani aduga yamna ngakliba amana amuk handak Manipur lengaki wangangloi oina MLA anidi hapkhre maduna lengaki oiba spokesperson haibadi wangangloi di chief minister na hapangamlaga wathoriba mantri mandal taret adudi ngasi phawba hapangamdana karigi leiribano haibasi wahang amani maduna Manipur lengak asi Delhi dagi sabi tharaga chatpa gari ge chap manare haina miyamna phongna ngangdarakle karigi damakta mapung phadaba lengak ama oina
ꯊꯥ ꯃꯉꯥꯔꯣꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ MLAꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯚꯥꯔꯠ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯟꯗꯜ 8 ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯍꯤ 3 ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯃꯤꯄꯨꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜꯇꯅ ꯅꯤꯜꯂꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯎꯕ ꯉꯝꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯁꯥꯁꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯍꯟꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯃꯦꯠꯆ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ 11-11ꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯗꯅ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯊꯣꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯚꯥꯔꯠ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯏꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ MLAꯁꯤꯡ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯀꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯁꯥꯁꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯜ ꯔꯨꯜꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯪꯕꯤꯙꯥꯟꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯍꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯑꯣꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ 12 ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ 5 ꯈꯛꯇꯪ ꯂꯩꯍꯜꯂꯒ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯁꯥꯁꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯁꯥꯁꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯁꯛ ꯊꯣꯛꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯇꯩ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ MLAꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯚꯥꯔꯠ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯁꯥꯁꯟꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ꯫